الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. То, что в горах аварцы нет-нет, аслофилией занимались или аслозаврством, это лишний раз указывает, что там не было проституции и нету щас тоже. В общем, пол Дагестана баб снимается в Дубае. Пол Дагестана. И это знает весь Дагестан. И те же самые ваши мужья с ними тусуются, и ваши семейные деньги дают за вот этих шлюх, и оплачивают, и прочее. И вы их палите, и потом вы говорите, что виноваты какие-то другие. Прежде чем видеть чей-то сторис в Дубае, наверное, вам нужно будет закрыть весь поток вылета женского, чтобы блядство дагестанское вот здесь не распространялось. Давайте не будем говорить о том, что какие-то сторисы мои вызывают какой-то дисбаланс у нас в Дагестане. Половина шкур, блядь, дагестанских здесь сидит. О чём вы говорите? Умоляю. Давайте будем выкладывать все страницы, чтобы ваши мужья и ваши жёны и прочие видели и знали, сколько кто стоит и кто кого снимает. Нисло, эца радио маршо чувала гуттара, цуьнга ара кхуьссу, тӀаккха и раз аьлла, хьалатийча, заново дац и запустить аса йинчу хенахь. Ух ты, мини видимо, воккха дац. О, лауреат ву аьлла дац, хазахеташ, чувала йо со. Маршалла ду шуьга массаьрга. Дера, дера, маршалла хуьлда. Маршалла, маршалла ду кху чу мел баьхкинчаьрга, вайх ладугӀун болчаьрга, массаьрга доккха маршалла ду. Вахархо иштта, и интернет галлийлар иштта, ламаз карахь ца хилар бахьана дац теша, цуьнца цхьа доьзна хӀума дац теша, цуьнца хӀума дац теша? Иза хила, ну, тайп-тайпана ду иза, и ламаз шен-шен агӀо йолуш ду аьлла хета суна, сайн вара дас лелийна долу ламаз ца лелош ца вуьсу со, соьга баккхийчара, иштта со жима волчу хенахь тӀаьхьара ца ваьлча иштта. ТӀаккха ламаз оьцучу хенахь хӀун дан дезий, ламаз муха дан дезий, тӀаккха иштта тӀаьхьара, ну, любопытный вара, тӀаьхьара ца валара со цара, цара элира соьга. Иштта Ӏуьйранна хьала а гӀаьттина, нигат ца до ахьа? И нигат муха ду иштта? Далла хьалха юьхькӀам болуш хӀара дерг чекхдалийтахь, юьхьӀаьржонах ларве ахь, тийра шайтӀанах, бор шайтӀанах ларве ахь, адам либизах ларве ахь, тешнабехках ларве ахь, юьхьӀаьржонах ларве ахь, юьхькӀам болуш хӀара де дӀадалийта ахь олий. Нигат ду-кх ахь Ӏуьйранна хьалагӀаьттича я буьйсанна дӀавуьйшуш делахь, деш нигат ду-кх, нохчийн нигат ду-кх иза. ТӀаккха цара алара соьга дац. И хьан ламаз дац иза, Ӏуьйранна нигат диний, тӀаккха и Дела а волуш хьо дӀалелаш валахь дац, сарралц дац, хьо обязательно дац иштта хьункхара хӀитта везаш вац хьуна, и дагахь долуш хьо араваьлла валахь, и шадерг хьан ламаз ду хьуна. ТӀаккха иштта и ламаз долуш лелаш ма ву со хӀокху хенахь аьлла со, и ламаз долуш. Дела бакъдерг дийцича, ахь атта леладо иза, нахана хала леладо хьуна иза, иштта дац, иштта ваха хууш дац, кечлуш, хиш Ӏенуш, цхьа хӀума яьлла мега дуьйш, важа дуьйш, ахь атта леладо иза. Вахархо тӀаккха иштта оцу Америка пачхьалкхан куьйгалхочо иштта ши хин бухьал лелаш долу хӀорд кема чу хецна ша аьлча, цхьана даг чу кхерам тасабелле хьан, иштта кхера кхоьруш Ӏаш ву я вац муха и дара, цунах лаьцна. Дацара, хаа мукъане хаьа хьуна иза, иштта дуй. ХӀа, и хӀума хууш а вац, и хиъча а дац, иштта кхераме а вац. Вац, дера вац, и дац, цхьа муха эр дона, и до, первый тӀом болуш хенахь, шолгӀа тӀом болуш хенахь, сайн шичой, маьхчой, сайн йиши бераш, веши бераш дӀа а духкуш лелла волу со, церан меженаш лелош волу. Суна кхераме хӀун хир дара хӀокху дуьнен чохь? И хаа ца хаьа суна, я сайн кхераме хӀума хир дара аьлла ца хета суна. Даг чуьра кхерам дӀабаьлла. Массо а болу кхерам даг чуьра дӀа а баьлла, лелаш ву хьо, вай дуьненан айгӀар хилла. Иштта хаа хууш, хӀокху дуьнен чохь лела ца хууш, лелаш ма вац, ца хууш хир а ма вац, ахьа ма аллара. Ца хууш Ӏийр дац вай, иштта цига хилча, иштта дуьхьал йийр йолуш ду-кх вай, дуй доӀанца. Цара хьан чу хаьчча, ядерный ракета хьан хаьчча, шадерг АллахӀера ду аьлла, доӀанца дӀахӀуьттур ду-кх вай, ламазаш деш, иштта. ТӀехула дер ду аьлла хета вайна иза. АллахӀера ма дуй шадерг, цо и нагсан и кеманаш, цо иштта чу хеццехьа, хӀорд кеманаш хин бал лелаш деш. АллахӀера лиъна ма дуй иза, дуй вахархо, АллахӀера лиъча бен хир дара иза. Суна и хӀумаш оццул развитый вац со, но факт, со нагахь санна иштта хӀуманна тӀалам беш вацахь, хӀуманах веш вацахь, юьхьӀаьржа хӀоттара, иштта и сайна гена доций хаьа суна, тӀаккха хӀокху дуьненан хӀуманах ларам беш, и нагахь санна нийса дацахь, и нийсо яц аьлла ала йиш йоцуш, тӀаккха и харцо елахь, и харцо ю аьлла ала йиш йоцуш, со лелаш волахь, сайн Делах тешар ледара дуй-м хаьа суна. Иза-м хаьа суна. АллахӀ вахархо, оцу веза хилла волчу АллахӀо, оцу веза хилла волчу, сийлахь волчу АллахӀо къинхетам бинчарна лаьцна. Хьо оцу ялсамане хьаша, оцу лакхара даржа, оцу ялсамане Фирдавс джаннатан ялсамане хьалха а воккхуш, со а хьуна тӀаьхьа хӀоьттина, суна бен гӀо долуш, суна орца вала ницкъ болуш хуьлуьйтийра хьо. Дала вайшиъ цу, оцу АллахӀо цига дӀакхачавойла. Вахархо, амин алар хьуна тӀехь ду. Амин. Амин. АллахӀу акбар. Вахархо, тӀаккха Хаттаб боху дуьненан айгӀар, цунах лаьцна иштта дог ойла муха йо, дика кӀант вара иза. Муха эр ду иза, вай юьртахь иштта вогӀуш вара иза, цхьацца хӀума хӀоттаделчи вагӀара, и Шамиле царна лелаш вара иза. Кхин вовзаш стаг а вацара цунах, баккхий беш тхан юьртахой боцаре хаьа суна, уьш беш ца хилча, со ца вора, хӀунда аьлча и сан юьртахойх вашара со, жима Асланбек, воккха Асланбек, Абу бохуш кӀентий бара. Уьш боцуш кхин а шорта кӀентий бара. Уьш ацарх цхьаннех уьш беш бацара, тӀаккха сан ваша йиш яцара, хӀунда аьлча со эц кӀентеш юккъехь хьалакхийна вара. ТӀаккха уьш беш ца хилча, со муха вешар ву, Хаттабех, и суна мила ву иза, кто он такой? ХӀокху сайна юххехь беш. Цара ларам беш ца хилча дац, со муха, цо хӀуъ динехь, хӀуъ лелийнехь, тӀехӀуттийла дацара сан, тӀаккха и суна оьшуш а вацара, сан цига бала а бацара бакъалла дийцича. Хаттаб бохуш болу дуьненан айгӀар, значит, Потап дӀадийцина, ахьа дийцира. Да, ну, короче, да, и цхьа дамадаринца и тахана, и цхьа съёмкаш шайга, и йоцуш-м хир дацара, и дац, и мила хилла, и кто он такой, цхьа чмо ду-кх иза, дац, соьга хаьттича, дац, эца. Иза лелаш болу, эца лела болу кӀентиш хьалха дац, и вообще никто ву-кх, дац. Эца болу кӀентий, конкретно кӀентий бара шаьш аьлла долу хӀумах жоп луш а бара уьш, жоп доьхур долуш а бара уьш, прямо хӀума олуш а бара уьш. А хӀара какой-то такой, короче, дац, эца агӀо, хӀокху агӀо, хӀун юьйцу а ца хаьа, хӀун лелайо а ца хаьа, хӀун кегадо а ца хаьа, постоянно ахча долуш ву, постоянно цунна юххехь нохчий бу, кхин берш бу, уьш а ахча далар тера бу, а и ахча мичара догӀуш ду ца хаьа, хӀун ду ца хаьа, постоянно съёмкаш йо кхеран еш, да, шаьш любой и теракт еш, хӀинца цхьа съёмкаш еш дац, уьш дӀакхоьхьуьйтуш, цхьана цхьа. Короче, непонятно это, дац, ну, вайнех стаг вац кхин. Вай юьртара вац и, вай урамера вац иза. тӀаккха и далёкий ву-кх иза, да, цунах ца дашар. Тхо-м ца дашар цунах, баккъал дийцича. Тхо деш а дац цунах. ГӀахархо, а со хьан юьртара хетий хьуна? Ну, иштта дехьа урамера хета суна, юьртара аьлла а доцуш, дехьа урам бац, дехьа урамера хета. Хьо волчу дуьхьал дӀакхаьчча, хьуна шен тӀе гур дара, чу а вигина. Да, иштта, чай мер дарий ахь, хӀун кхоллур ярий ахь бохур дацара, бакъал долуш дац, и дуьйцур дацара. Сразу хьалха охьайиллур яра. ХӀара стол йолуш ю хьуна, хӀара кхача болуш бу хьуна, хьайна луъург де аьлла дац, маьрша вогӀу, паргӀат вогӀу аьлла. Охьахаор вара хьо. Реза хуьлийла, аса а бийр бара хьуна иштта. Аса а хьошалгӀа хьуна иштта бийр бара. Иштта хила воцуш вара аса. Вахар бу. Хьавол, царна ир ду вай, хан йохуш. Бусалбанаш ма ду вай аьлла дуй. ТӀечӀагӀдеш бусалбанаш ма ду вай аьлла. Аллах ма боху. Мусульман вот пайхамар ма боху. Юкъахь толтий ду вай аьлла дуй. Валхьамдулиллах, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар аьлла, ваховша дар дарий? Дела вазлур дар. Аллаху акбар аьлла. Зовши делха а делхаш дуй. Баре а хьоьжуш. Делхар узмиш деш дуй. Аллах жидал кхалай мо. Делха ца велш. Хо, зер, бер, ай, мо, да? Тиже, тиже. Делхаш дац. Лаура, интересно, хӀун ду гӀай хьуна, хӀуман тӀехь дац, иштта ю, вале, иштта, кийга доцу хӀумаш дац. И вайн первый тӀом болуш, шолгӀа тӀом болуш, вайн гина долу хӀума ши, харцман ши, чам боцуш хилари, борш доцуш долу хӀуман тӀехь и иштта дац. Цхьа настолько издеваться дина вайн тӀехь, уццул чам боцуш хилла вай. Дика ду-кх вай и первый тӀом выиграть беш хенахь дац. Иштта, Аллахо накъосталла дина бохуш, и хӀума шайн ца дуьйцуш а дац. Дела хьалха а ваьккхина дац, Дела варх вай вуьйцуш верг дац. Далла накъосталла, Далла вай докъашна жоп делла бохуш, баккхийчара а олуш дац. Далла делла и жоп олуш дац. Вай дина долу доӀанаш, ламазаш дора, ламазаш деш хенахь, рузба долчу хенахь доӀанаш дора, массовый доӀанаш дара деш. Деш долу доӀанаш нохчийн маттахь дора, цхьа а Ӏаьрбойн мотт бацара буьйцуш берг. Веза воккхун Дела бохуш дац баккхийчара. Гечде ахь тхуна. Ахь тӀедаийтина долу хӀума, и хӀума дӀадахьа, доьналла ло ахь тхуна. Накъосталла де ахь тхуна. Хьайн накъосталла дан тахана йиш яцахь, кхана дичи а мегар ма ду тхуна бохуш, доӀанаш деш баккхийнаш бара. ТӀаккха и дика ду-кх вай, и Аллах хьалха а ваьккхина ца лелла, и первый тӀом болуш хенахь Дела дагахь а волуш лелла, ткъа иза Далла жоп делла аьлла хета суна, и первый тӀом вай выиграть бар. Далла жоп делира вайна, а шолгӀа тӀом болуш хенахь Аллах вара вай, цо кхин жоп ца дина вайна, кхин накъосталла ца дина вайна. Суна бац. Лаврет, суна ца хезаш ву хьо, я массарна ца хезаш ву хьо? ХӀун ду те? А кас хӀун хезна? Ялар, ял. Шо юкъаделла вай, тӀе шена нагар диш, ялар, ял. ХӀара дин хӀума йоцур ю шу. Шу хӀу схьакхечийча. Иш. Зуд хапс. Ладно. Зуд хапс. О, да, да. ДагадогӀу, дагадогӀу хир ду хаьа суна. Хьалха вай баккхий зударий хилар цхьа, иштта ойла йистехь Ӏаш, иштта гӀенташ ара а долу Ӏаш. Иштта, дегӀан меттиг вай. Эй, цӀийш. Ша суьдкъахьа цӀийш лелаш ву массарна велхаш вара. Ткъа иштта вара вай баккхий зударш. Цуьнан Дела дам, ма ду вахар. И нах гиш дац, и зуда даг бо боцу. Цаьрга бахад буйтар, барас ас нахе бо бо деза. Царна хуур дара хьуна, иза мах хадо. Царна мел дика хуур дара. Цхьа даг ду, ваха, хьо даг дохур ду дера. Цхьа вай баккхий зударий бацара. Царехь цхьа кхоьру вай, боьрша дага, кхин вега. Цара шен цхьаъ ала, реза воцуш ала, и цӀе яц тӀе а летий, мел дӀавалла, дӀа ца йолуш. ХӀунда аьлча зударш дика лорий баккхий, там яьккхина зударий бац. Цара гӀопп олий, шен меттахь яц хеча. Яц хеча йолу таг ву олий, цхьа иштта оцу, цара зудкъахь санна цӀийш лелаш ву, массара эш дуьйцуш. Ткъа хӀун яхна, гуй минаьхна. Цаьрга бакъонна иштта хьа а бале, иштта мах хадош, Дела бакъдерг бан бац уьш, баккхий бу, дӀабойла уьш, шераш. Цаьрга бакъдерг мах хадо дара оцу хӀуманна. Лаврент, иза 17 шо кхаьчча, уже 18 шо, ну, 18 шаре со ваьлла, эцу хене, ваьллачу хенахь дац, эцу зудариш, эцу баккхий зудариш разный тайп-тайпана цӀераш туьйхкуш дац, 17 шаре ваьлла-кх со. Цара цӀераш тохкуш, эцу зудариш, ахь буьйцуш болу зударий бац цара. Велхуг алара соьх, Туми мохь алара соьх, Шишка пека алара соьх. Зудариш яра со тохкуш, цӀераш яра со. Гойтуш вег алара. Иштта, цаьргара хьадохуш дара баккхий зударий. И цхьа, муха эр ду иза? ХӀинца ас сих-сиха дийца а дийцина иза, хӀинца а дуьйцур ду ас и, да, мукъа дийца йиш йолуш, сайн гина долу хӀума, воккха ву со эцу хӀуманна тӀехь. Валлахь, дуй ма бу ас эцу хӀуманна тӀехь дац, тешалла хӀитто нах ма бу сан, и гина ма гина, иштта и дара аьлла дац, гина ма бу нах тахана, хӀокху чохь а хир бу уьш. И вай баккхий нах, и йоккха зуда, чӀогӀа ларам бора, цо вай ларам бора. ТӀаккха и баккхий нах башха бацара уьш, нехан балахь, дехьа гӀур бийна балахь уьш, хӀунда бойуш бацара уьш, цхьа цӀена бара уьш, хаза бара уьш, мерза бара уьш. Цара беран беш болу юьхькӀам термер бацара. Берийн чӀогӀа лела хаьара царна. Цхьа мел долу гӀиллакхаш долу хӀума чӀогӀа гайтара цара. ХӀинца хьо и баккхий зударий балахь, стегарий балахь бисина Ӏаш, зударий, основном зударий хилар, хӀунда аьлча стегарий хьалхе дӀабовлар вай, бисина Ӏаш баккхий зударий хилар. Хьо церан чу вахча дац, церан чохь йогӀуш йолу хьажа чӀогӀа хаза хилар, приятно хилар. Хьуна эцу шайн нохчийн пеша тӀехь, кӀайгаш тӀе хьуна жижиг кусок кхуссий, я дакъийнаг кхоссар хьуна, я доӀах кхоссар хьуна. ХӀуъа цхьа эцу кӀайгаш тӀе а кхуссий хьуна, я топ йора хьуна, цхьа межиг бора хьуна, я мерза хӀума, кампет елахь, эцу хенахь цхьа мелла ледара дара кампетца, и хӀума а кара йора царна. Хьо дӀа ца вахийтара цара, шайн марзо хьуна хьалугура цара, тӀаккха хьо уьш болччуьра араваьлча, цхьа воккхавеш, баккъал хьо цхьа адам ду моьттуш лелара хьо, дац, иштта цхьа хьайн накъосташна хьалха лелара хьо, иштта цхьа хьайн нахана хьалха цхьа адам хетара хьуна хьо, цара лелла а, хьайна ларам бина а олу эцу баккхий зудариш. ТӀаккха стегарий иштта бара вай, и баккхий шаьш бисина балахь, я бисина боцуш балахь, цхьа муьлххачу хенахь хьо церан кисина кхуьйцуш дац цхьа, муха эр ду иза? Вай баккхий нах, лугара нах дара уьш. Баккхий нах хир буй теша, хӀунда аьлча хьайх ойла йо, хьо воций хаьа хьуна иштта, уццул дац цӀене воций, иштта цхьа Ну, хьайца лору-кх ахь, хӀума дац иза. И уццул даккхий хӀумаш долуш хьадаьхкина долу вай дац, и Деле хьа а лаьцна лелла долу вай дац, хӀинца тахана кӀезий хили вайх дац, АллахӀ аьлла дац, везачу Дела кинот вина дац, АллахӀан тӀе а дирзина хӀинца тахана юьхькӀам бац вайн, кӀезий хили вайх. Цундела хир бац кхидӀа а, везачу Дела лара везар вай, изий бай вацар вай. Дукха шира хенахь дуьйна хьан вогӀуш вара вай. И дӀа а кхоьссина, АллахӀан тӀетевжаш хӀун юьхькӀам хир бу вайн? Я АллахӀана оьшур ду вай? Де дац. Иштта боху суна и хӀума. Дуьйцуш дуьсур дац вай, иншааллахӀ рахьман. Шадерг АллахӀ ду, шадерг АллахӀ. Иштта хила Макс шен ву вайн вен хьаш. Макс шен воцург ву шайн дагахь дерг дийца. Зама, хьо ву, аьлла дийр ду-кх. Лаврет, юха хаттийталахь, хӀинца и Дела мел дӀа а теттина дац, иза АллахӀан тӀе тевжина вай, иза АллахӀ, шадолу доӀанаш ду вай, аяташ ду вай, аятал курси, хӀун яздинарг, хӀун яздинарг. ХӀара деш хӀара хир ду хьуна, хӀара деш хӀара хир ду хьуна бохуш дац. ТӀаккха иза АллахӀан тӀе а тевжина хьадогӀуш ду вай, уже 25 шо хан а ю, массанхьа вуьйцуш ву вай иза, дуьйцуш ду вай иза, шадерг цо хир ду, цуьнгара ду бохуш дац, мел верг а дац, бу бохуш болу тахана чиновникаш, бу бохуш болу молланаш АллахӀан тӀе тевжина бу. ТӀаккха и хила болу юьхькӀам бийца йиш юй те? И тӀаккха хӀун юьхькӀам хилла те вайн? Муьлш агӀор хилла те вайн? И бийца йиш болуш дац вай, даций? Элбазлур ду, шадерг АллахӀ ду аьлла, дӀадерза ду-кх вай, шадерг диканиг, вониг цуьнгара ду вай, дӀадерза. Жоьпе оза цхьа а бош дуьсу вай. ТӀаккха и мел чӀогӀа доӀанаш дичи, мел чӀогӀа агӀо лаьттачи, и шадолу аяташ дешчи, тӀаккха хӀун, иза адаман, цуьнан лайш бу бохуш болу и адам нийса лелаш долушехь, шен адаман тӀехь издеваться дичи, хӀун, мазохист ву и, кайф ду цо, хӀун до цо? Со тӀаьхьа ца кхуьу цо. Смиренный хила деза вай, смиренный. ХӀуъа а дича, дӀавоьдуш бу бусалба стаг, хӀуъа а дича реза а волуш, баркаллаш а болуш. Алхьамдулиллахь, вай дӀавоьду. ТӀаккха иштта, короче, хечу хьаза хьала а вуш, дӀалелча, АллахӀа хӀу накъосталла дийр ду аьлла, тӀаккха уснах теша а тешаш, арабевлла хир бу уьш, а вай Далла магийна дац, вайна и падла ду вайна и хечу хьалаоза а, тӀаккха и везачу Дела, цуьнан царна дӀалелча дика дацара вайн? А, везачу Деле царна, цо хӀинццалц юьхькӀам ма бинера вайн. Цуьнца дӀалелча, гӀоле хир дацара вайн? Ас баккхийчара ма аллара, шайн хеча, вайн хечаш дайша дика дацара вайн, бара? Эр вайн цхьа АллахӀа цхьаьна дас гӀо дийр ма дац, вай вешан вай гӀо ца да. Анна ю вайн юкъа, Анна, Анна, приветствуем вас. Анна, вы истинная мусульманка или вы такая? Вы ещё не такая вот мусульманка. Так вы можете себя характеризовать. Закрытый элитный клуб мусульман, элитарный. Просто так никто не заходит. Если вы мусульманка, то какого направления, какого толка? Суннитка, салафитка, ваххабитка? Бахархо? И Хаттаб бохуш болу, и Потап вара гӀазкхашна шен погоняло, Потап, Хаттаб, Потап. Иза чӀогӀа аккуратно чукхоьссина айхьа бара вайн иза. 11 апреля 1995 года Хаттаб приезжает на территорию Чеченской Республики. А как мы знаем, в 95 году город Грозный был взят русскими оккупационными войсками, и чеченские добровольцы вынуждены были его покинуть в конце февраля, начале марта. Только 15 марта 1995 года мирные жители Чеченской Республики могли и смогли с разрешения оккупационных российских войск первые потоки беженцев возвращаться в город Грозный. Есть фотографии, документально зафиксированные видеосъемки и фотографии, на которых первый президент Чеченской Республики встречается с Хаттабом 11 апреля 1995 года. Сразу же он назначается в подразделение самого одиозного элитарного бригадного генерала Чеченской Республики Шамиля Басаева, потому что один из знаменитых, как бы, бойцов. Таким образом, ему создается легенда, что вот Хаттаб прибыл, и он будет воевать с Шамилем Басаевым. Одновременно с этой группой мусульман арабского происхождения приезжает на территорию Чеченской Республики Фатхи, который начинается идеологической обработкой мирного населения Чеченской Республики, а также чеченских добровольцев, которые находятся под командованием первого президента Чеченской Республики. И, значит, два фактора. И идеологическая обработка направления ислама, Фатхи, и военное крыло, Хаттаб. А как мы знаем, до первой войны были налажены связи, думали, что чеченцы налаживают, мы сейчас это все сделаем. Под бдительным руководством и чутким руководством российских спецслужб ориентирована была внешняя политика чеченского независимого государства суверенного на Ближний Восток. Там начали налаживать контакты с такими чеченоговорящими арабами, а как мы знаем, еще с царской охранки, с царского времени на Ближнем Востоке очень сильные позиции у русских спецслужб, у них очень сильно разветвленная агентурная сеть. Они привозили к нам Джаму Бену Джамо и его последователей, и его окружение. Таким образом, первые, как бы, контакты были налажены. И вот в 95 году, сразу же после потери Грозного, встреча с Шамилем Басаевым, с Хаттабом, который под командованием Шамиля Басаева, и который начинает подготавливать, чтобы ему сделать легенду такого легендарного бойца, ему под команду даются чеченские уже добровольцы, имеющие боевой опыт из подразделений Шамиля Басаева. И чтобы его как-то возвести в ранг величайших стратегов, но все это происходило под чутким и бдительным, еще раз говорю, руководством российских спецслужб. А чеченцы, возможно, зная, возможно, не зная, возможно, вслепую, они дали себя вовлечь в этот исламский арабский мир, именно джихада, идеи джихада, потому что до этого времени в чеченском сопротивлении не было идеи джихада. Чеченцы защищали свою родину от русских захватчиков и отстаивали свою свободу и независимость. Они говорили: «Тхо къоман дуьхьа арадовлар ду, гӀазот дихкина, гӀазкхаш чу баьхкина, тхо тхайн махкан, махка дуьхьа, къоман дуьхьа, гӀазкхаш юхатохархьама арадовлар ду», олура вай нохчийн къомо. Нохчийн къоман и дар лелаш. Джихад ду, ялсамани хир ю, 72 гури, 52 гури, у меня жемчужный мальчик, ши, и вайна юкъа дан а дацара. Так вот, значит, Нурет, юкъара вахана. ХӀинца и хилла долу и хӀума дац, и хӀинца дуьйцуш долу и хӀума дац иза. После Будённовска хилла ду иза, до Будённовска хилла ду иза. И Хаттаб вар, и важа вар, до Будённовска. До Будённовска. Потому что я говорю, 11 апреля 1995 года. 11 апреля 1995 года. Съемки есть, видеосъемки, фотографии, где Джохар Дудаев встречается с Хаттабом, держит его за руку, поздравляет, там находится Шамиль Басаев, там находится бывший муфти Чеченской Республики, там находится Яндарби и вся эта биди-бригада, короче говоря. Ответил? Я ответил на ваш вопрос? А? Алло. Ответ ца нисдели, эцу хӀуманна тӀехьа и до дара и Будённовская или после дара иза, да, а число хӀумаш сан до. Поэтому 11, я же вам говорю, 11 апреля 1995 года Хаттаб встречается в генеральной ставке с Джохаром Дудаевым. Там присутствует Шамиль Басаев, бывший муфти Чеченской Республики, третий муфти Чеченской Республики, который прошел по праотцам туда на воздух. Потом там был Яндарбиев и вся эта бригада. Даже Идигов там присутствовал. Он его перенаправил, Дудаев, в группировку Басаева. Басаев, Будённовск, сделал операцию в Будённовске 14 июня 1995 года. Это было позже. Понятно? Июнь месяц. Да. Кхетий со, цу мах кхетий со. ТӀаккха и цӀа, и Будённовский воьдучу хенахь, цунна юххехь цхьа а Хаттаб вац, цхьа а Не было, не было, не было. Сан юьртара нах буй а хаьа суна, цара йинера хаьа суна, операци, хӀума цара эццехь дӀахӀиттинарш тхан юьртара нах а бара. И цара после этого и Будённовск дӀаяьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Хаттаб къематде аьлла цхьа разборкаш Шамиль валош хенахь а дац, цара и Хаттаб цхьанна метте вуьллуш а вацара, и цунах беш боцура, хаьа суна уьш дац. Цхьа ю бохуш йолу встречехь цара къамел хьа ца яйтара, Хаттабе ца яйтара, тӀаккха и Шамиль тӀехӀуттуш валахь, цуьнга дан ма дара цара дӀа ма алара. Аса воккха Асланбека а алара, жима Асланбека а алара, дан ма дара дӀа алара цуьнга дац. Хьо нийсачу гӀерташ вац хьуна вури дац. ХӀорш вайн тӀом беш хенахь юххехь хилла а бац, хӀорш вайн мичара бевлла а ца хаьа бохуш дац. Иштта цхьа дан ма дара дӀа алара цара. Ну, примерно иштта яра и ситуация. И Хаттабер, Маттабер, цхьа ю бохуш йолу операци шукъехь хилла а бац, уьш цара и российский хилла хир ду, къа ма дийцар дац, и цара иштта внедрить бина хир бу, уьш церан операци хилла хир ю иза. Но факт вай бу бохуш болу и кӀентеш хаам хаьара цара лелош дерг, и Хултуйгов мел кӀант вара иза. Цунна мел чӀогӀа хаьара ша дерг, термер ца хаьара цунна, и хӀумаш дац, уьш муьлш внедрить бина, муьлш бохкабелла бу, муьлхачарна ахча кхочуш, ша дерг хаьара цунна дац. Уьш а, вуьш а, ша берш дӀабехира цара уьш. Ца битира цара уьш. Вайн тахана дийца хӀара хӀума дац иза, ца битира цара уьш. Виктор, продолжить, Вахар, или уже всё, закончить? Хир ду, чӀогӀа дика хир ду, дац иштта, юкъара ваьккхира, сайн войнаш еш, иштта юкъара ваьккхира, геч дела. КхидӀа продолжить ма до, Лаврент. Довзийта, нахана девзаш дика хир ду, чӀогӀа дика хир ду. Ахь пурбанца ахь кечбина болх ма бу иза, ахь хьекъал делла, ахь дийцара аьлла. Хьан кехаш санна дуьйцуш ду. Хьажал, тӀаккха 14 июня 1995 года Шамиль Басаев Будённовский был. 11 апреля 1995 года встречается Джохар Дудаев с Шамилем, с Хаттабом, назначает его под командование Шамиля Басаева. А Шамиль Басаев уже даже до начала Первой чеченской войны имеет боевой опыт, такой как угон самолётов, вертолётов и опыт боевых действий на территории Абхазии, и даже он был замешан в Карабахе. Хотим мы того или не хотим, но там прослеживается чёткая российская агентурная сеть. Мы не обвиняем, конечно же, Шамиля Басаева в том, что он работал на русских, но всё-таки все эти конфликты, как впоследствии мы узнали, были спровоцированы и проведены аккуратно, как спецоперация, российскими спецслужбами, потому что в результате этих боевых развёрнутых конфликтов, спровоцированных, Абхазия отошла к России, а Карабах был под полным контролем российских спецслужб, ну, конечно же, с армянским присутствием, но всё-таки Армения от этого пострадала. Сегодня мы видим результат, что Армения пострадала. Армения ничего хорошего для себя из этого не извлекла. Сейчас, секундочку. Можете комментарий, Вахархо, добавить. ХӀинца муха эр ду хӀуманна тӀехь, соьга хаьттича дац, хӀинца эцу хенахь, ну, 20 шарех сов ваьлла кӀант ву-кх иза, Шамиль Мусаев. Эца ю бохуш йолу СССР эр ду, эца юкъахь хьалакхуьуш а ву иза, дац, цара хӀу, ну, по-любому шайн агӀо доцуш использовать веш, иштта цхьа доьналла долуш волу стаг использовать веш вара цара, вина хир ву аьлла хета суна, шена хаахь, ца хаахь, иштта цхьа использовать вина хир ву аьлла хета суна. И стаг вац иза, валахь кхин верг, вай шорта кӀентий использовать бан а бина тахана, беш а бу, шайна хууш а, ца хууш а, иштта цхьа использовать вина хир ву аьлла хета суна. Вы на связи, Вахархо? Вы с нами? ХӀаъ, ву ас, сайна хетарг ала ма элира ас, Лаврент, ца хезира? Слышали. Так, значит, косвенно, не косвенно, вслепую или как, главное, они использовали его и его сподвижников. Был ещё такой деятель Сатуев, который угнал самолёт в Турцию. Потом их возвращали в Турцию. Можно даже с полной уверенностью сказать, что русские в тесном контакте с турецкими спецслужбами давали угонять эти самолёты в Турцию для того, чтобы потом их возвращать в качестве героев. Таким образом создавалась легенда воинов-освободителей, романтические герои, борцы за свободу, Шамиль Басаев, там другие, другие личности. И, как мы знаем, была ещё Горская конфедерация народов Северного Кавказа под руководством Мусы Шанибова, кабардинца с Нальчика, который спровоцировал, ну, не они, конечно, но с их подачи российские спецслужбы провоцировали отправку северокавказских так называемых добровольцев. И, конечно же, в большом количестве даже кабардинцы и другие вот эти вот адыгские народы так не шли помогать своим братьям адыгам, как чеченцы. Мы помним, ещё в городе Грозном были вот эти вот центры по рекрутированию добровольцев, Конгресс северокавказских народов, Конгресс народов Северного Кавказа, направляли туда добровольцев. Так вот, всё вот это вот складывается в один большой пазл, большую картинку. Уже заблаговременно они делали долгоиграющую программу, чтобы опорочить чеченское национальное освободительное движение и превратить его в исламское движение по уничтожению кефиров и представить чеченцев в таком образе неприглядном, как бородатых кровожадных людей, которые жаждут одного — кричать «Аллаху Акбар», резать людей, убивать, расстреливать и уничтожать во имя Аллаха и ради ислама и по сунне пророка Мухаммада. Так вот, эта общая картина выстраивается, значит, начинается Первая война, а как мы знаем, национальное освободительное движение любые империи возглавлять дают тем людям, которые они подсылают туда. Для того, чтобы это понять, можно посмотреть фильм «Уильям Уоллес», где этот Уильям Уоллес договаривается, храброе сердце, с шотландским королем при самой важной битве с англичанами. Шотландскому королю подковёрно предлагают большие деньги и земли, большие на территории Англии, и шотландский король, как мы помним, отводит свою конницу, храброе сердце на них смотрит и говорит: «Когда вы вступите в бой, мы уже почти побеждаем, нужна помощь», но он отводит свои войска и предаёт Уильяма Уоллеса. Это тоже момент. Значит, чеченская нация была предана уже со всех сторон. Практически у нас шансов не было. Так вот, начинается первая оккупация Чеченской Республики, варварское, вероломное нападение российского террористического образования в 94-м году на суверен. Конечно, там были вот эти вот оппозиционные деятели, так называемые по-русски, там, Хаджиев, Авторхан. Ну, конечно, со всех сторон работали. И одновременно вот это исламское закидывание вот этого исламизма, мусульманства, вот это всё. Значит, Первая война, конечно же, возможно, Дудаев ориентировался на исламский мир для того, чтобы как бы им, чтобы они ему помогли, но попал в ловушку, возможно, сознательно, несознательно, вслепую, вглухую, но это не важно. Факт, мы рассказываем только про факты. Дудаев, значит, его встречает Фатхи, Фатхи занимается идеологической обработкой чеченцев, а Хаттаб создаёт военное крыло с помощью Шамиля Басаева, потому что он назначен Дудаевым. Ду Басаев 16 июня 1991 года проводит рейд на Будённовск. Хаттаба с ним нету. Хаттаб сидит где-то там, готовит из бойцов Шамиля Басаева какую-то свою арабскую группировку. Потом, чтобы его сделать знаменитым, а как мы знаем, 21 июня 1996 года Дудаева убивают ракетой. А Хаттаба, чтобы сделать знаменитым, как Хаттаб становится знаменитым? Знаменитая Ярышмардинская битва. Она происходит 16 апреля 1996 года. И Хаттаб с помощью чеченских бойцов, которые ему дал под командование Дудаев с Басаевым, уничтожает группировку, колонну 245-го мотострелкового гвардейского полка, дислоцированного в Ханкалее, который направлялся в свою, как бы, локальную часть в дачу Борзой, Итумкали-Шатой. И таким образом первые вот эти вот варварские выходки арабов, где они начинают резать уши, расстреливать раненых русских солдат и отрезать им головы. Съёмки идут. Это первый вот этот ласточка запускается, что вот, смотрите, какие чеченцы, арабские наёмники у них. Чеченцы начинают убивать всех подряд. И раненых, и тех, кто сдаётся в плен, добивают всех. Вот арабский стиль. Мусульмане, джихадисты. Там они начинают первый раз кричать: «Аллаху Акбар!» Помните вот это Ярышмарды? Полностью ведётся съёмка, отрезают голову, отрезают уши, расстреливают в упор. И там везде фигурирует Хаттаб. Хаттаб самый лучший предводитель, умелец ведения войны, особенно в горно-лесистой местности, партизанских действий. И он там становится знаменитым. А как мы знаем, Дудаева убивают ракетой, самонаводящейся ракетой во время телефонного разговора с Константином Боровым. Дудаева убивают русские террористические банды, их спецслужбы с помощью авиации 21 апреля 1996 года. Таким образом, светский президент, так называемый светский, вот так вот, которого можно представить людям опрятно, аккуратно, в генеральском кителе, уничтожен. Руководство переходит к Зелимхану Яндарбиеву, который уже начинает в это время отращивать бороду и начинает закидывать арабские тезы. Бисмилля, аузубилля, джихад до судного дня. И тут одновременно ему вторит Фатхи, который начинает эти проводить свои проповеди. Конституция ничто, главное Коран и Сунна, шариат. Это проводится и с помощью российских спецслужб. Это всё делается с помощью российских спецслужб, чтобы очернить национально-освободительное движение, национально-освободительную идею чеченской нации за свою свободу, многовековую борьбу против русских террористов, которая поддерживалась широкой общественностью, а также руководителями западных стран. Когда уже Запад видит, что они просто воюют для того, чтобы людей убивать, они отворачиваются, потому что это чуждо. Потому что весь мир цивилизованный знает, что такое пророк Мухаммад, это Коран и Сунна. Они знают, что это человеконенавистническая, педофилическая, сектантская идеология. Любой здравомыслящий, образованный человек, ему не надо 10 тысяч повторять, он один раз прочитает, что пророк, псевдопророк девятилетнюю девочку изнасиловал, это уже педофил. В любом законодательстве любого цивилизованного государства это карается по закону. И ни одна цивилизованная страна не примет эти догмы ислама, потому что это они идут вразрез с человеческими ценностями. Таким образом, нас представляют уже как исламских фундаменталистов. Потихоньку мы скатываемся к чему? К джихаду. Мусульмане. Джихад, Коран, Сунна, пророк Мухаммад. Тут, конечно же, им вторят этому Фатхи Ахьяр Идигов, Зелимхан Яндарбиев, Ваха Арсанов, Абдулмалик Межидов, Шамиль Басаев, Удугов. И пошло-поехало, мы мусульмане, мы исламисты. Всё, что на руку России. Бедный чеченский народ предан, предан всеми, предан своими так называемыми лидерами, которые на гребне волны чеченских чаяний за независимость были просто волею случая выкинуты именно вот этой волной чеченского негодования и чеченской воли к свободе, к рулям государственного управления именно чеченского государства. Все эти проходимцы, временщики, они показали своё истинное лицо. И все эти перечисленные лидеры, Удугов, Масхадов, Басаев, Дудаев, Абдулмалик Межидов, Гелаев Руслан, они продали чеченские идеалы, ценности, веру, борьбу за свободу. Они пошли в ислам, начали строить исламское государство. Чеченцам это абсолютно было не нужно и чуждо. Заканчивается Первая война тем, конечно же, мировое сообщество надавило на Российскую террористическую федерацию. Она заключает договор с исламистами, выводит свои войска, устанавливает границы, блокаду, герметичную блокаду чеченского государства. А как мы знаем, если русские не захотят, ни через Азербайджан, ни через Грузию ни один мерзавец не проникал на территорию Чеченской Республики. И этим мы говорим, что азербайджанские власти во главе с Гейдаром Алиевым слаженно работали с русскими спецслужбами и пропускали всех этих арабов, сделали их штаб-квартиры, дали им возможность открыть эти штаб-квартиры, потому что это было сделано по приказу российских спецслужб, а также во время правления Шеварднадзе Эдуарда и Саакашвили грузинские спецслужбы в тесном контакте сотрудничали с российскими спецслужбами и закидывали, инфильтрировали в чеченскую независимую, чеченское сопротивление арабских головорезов по указке и по приказу из Москвы, Кремль, Лубянка, Русня. Таким образом, они исламизировали полностью чеченское государство, они уничтожили основы чеченского государства, превратили в какую-то вот исламистскую, бандитскую, друг с другом враждующую, какую-то вот эту вот аморфную единицу, можно даже сказать, даже не государство, какое-то, знаете, аморфное, наподобие государства образование, где каждый мусульманин и все эти, как у талибов, вот как у талибов, как вот даже вот в Палестине есть там исламский джихад, есть Хамас, есть Аль-Кудс, есть бригада Аль-Кудс, есть бригада Цахунян, они все разные, но все они контролируются русскими спецслужбами. Короче говоря, разделили наше национальное освободительное движение, самых хороших таких добрых, честных, порядочных лидеров они уничтожили, убили. Лечи, Хултугов, там, Хункарпаш, Исраилов и другие. Это, всех нормальных, честных вот этих вот бойцов, они, вот этих руководителей военных, которые прошли через первые горнила войны именно прошли, они их всех уничтожили. Остались проходимцы, мерзавцы, которые осознанно, неосознанно работали на русские спецслужбы и распространяли исламский джихад, полностью идеи джихада. Очернили нашу государственность. На территории России они воровали людей, привозили на границу с Чечней, а там эти банды, джамааты, которые Масхадов абсолютно, он не показал себя с хорошей стороны, подлый, мерзкий тип, надо признать это все равно, что бы мы ни говорили, надо давать трезвую оценку. Назначил свою жену директором самого центрального рынка, боялся поехать в отдельные районы Чечни, не проводил нужную политику в Чечне, дал чеченскому государству развалиться и дал своим бывшим соратникам развалить это государство. Всегда говоря, чаду хум дахар эмлаш хилбез. Он был лжец, мерзавец, добрый человек, но был он лжец, мерзавец. И практически он, как вот слово есть, сопутствовал и это преступная халатность, вот как надо охарактеризовать его правление. Народ жил сам по себе, а эти банды вооруженные жили сами по себе в тесном контакте с российскими спецслужбами, зарабатывали, так скажем, деньги. Потом начинается вторая оккупация. Россия очень аккуратно проводит свои спецоперации по взрыву своих же домов своими спецслужбами. Провокация, диверсия в Дагестане, Буйнакск, вход и выход несколько, два раза. Сперва Карабахи-Чамахи, потом Буйнакский, Цумадинский район, второй заход этих банд Басаева и Хаттаба, где они уже явно кричат «Аллаху Акбар», режут головы. Это что чеченцам? Это абсолютно. Чеченцам это не присуще. Чеченцы никогда не резали людям головы, не отрезали ушей, не расстреливали раненых бойцов, воинов, каким бы они ни были, вот эти захватчики, которые приходили на нашу землю. И вот Хаттаб там проявляет себя и сделает эти съемки и навешивает этот ярлык на чеченцев, джихадистов, кричащих «Аллаху Акбар», бородатых, неопрятных, отвратительных, омерзительных, кровожадных, которые убивают, режут, стреляют, расстреливают. Все, что нужно России, они это сделали. Ввод войск, крупномасштабное, вероломное снова нападение на территорию Чеченской Республики русскими террористическими бандами под названием «Русская оккупационная армия». Народ снова остался один на один. Они начали наш народ геноцидить. Эти банды сбежали в Грузию, вот эти все бандиты вооруженные и невооруженные, бросая все свои джипы, уазики, оружие, сбривая бороды, через ущелье в Грузию ушли заранее, те убежали. В Азербайджан, Ахьяд Идигов, Заки Ахмат и вся вот эта группа бандитов, мерзавцев, мусульманских агентов Русни прибежали в западное полушарие, страны Европы заранее, когда еще даже ни один мирный житель Чеченской Республики не мог покинуть территорию Чеченской Республики, потому что была полная блокада русскими войсками. Денег у людей нету, народ нищенствовал, народ выживал, а эти мерзавцы уже устраивались в Баку, в странах Ближнего Востока, как Зелимхан Яндарбиев, который был личным гостем эмира Катара и имел свои частные виллы на территории Катара. И таких Мовлади Удугов, который устроился в Турции, самый первый убежал, и Заки Ахмад в Лондоне, Джамбулат Сулейман. Ну, короче говоря, вы понимаете, о чем мы говорим. А народ уничтожался, народ выживал, над народом глумились, унижали, полностью уничтожали его национальное достоинство, делали из нас рабов. И вот результат, к чему мы пришли. Сегодня из чеченцев сделали мусульман, стопроцентных так называемых, которые просто плачут, которые хотят умереть, которые молятся Аллаху. Как мы знаем, Аллах является рабом русских из Мекки. И чеченцы уже не думают о своем национальном самосознании и о своем национальном государстве. Им это уже не нужно, и даже это им чуждо. Спросите среднестатистического сейчас чеченца, что самое важное для вас, он скажет: для меня важная загробная жизнь, поехать в хадж, помолиться Аллаху. И кто бы он ни был, какой бы он национальности ни был, хоть он убийца, который убивал всех моих предков, если он принял ислам, он мой брат. И сегодня проводятся кампании, смотрите, это очень важно, параллель, заостряем ваше внимание, по сбору средств в помощь палестинцам. А как мы знаем, палестинские вот эти все террористические банды, группы, террористические группировки, Хамас, Исламский джихад, воины Аль-Кудса, вот эта вот палестинская автономия, все в тесном контакте под бдительным и чутким руководством Российской Федерации делают все, что выгодно России. У России очень сильное влияние на Ближнем, Среднем Востоке, в странах Арабского Востока. И сегодня забрасывается идеология, надо помогать палестинским братьям-мусульманам, тем самым отводят самую пассионарную нашу часть, подрастающее поколение, от главной идеи чеченской независимости, чеченского самовозрождения, самоидентификации, возвращения к истокам, осознания трезвого, холодного анализа тех событий, которые произошли в недалеком прошлом, чтобы мы больше на одни и те же грабли не наступали, чтобы назвать преступников преступниками, преступную халатность преступной халатностью, национал-предателей определить как национал-предателей, оценить государственную политику, почему, как и кем разваливалось чеченское государство. Это уже чеченцев не интересует. Чеченцев интересует хадж, массовый хадж, там плакать, умирать, вставать на колени, сделать из наших чеченских благородных, великолепных женщин секс-наложниц, накинуть на них черные мешки, выдавать их за так называемых мусульман-арабов, самим идти им на поклон, быть рабами русни и собирать средства в помощь палестинцам. И как мы знаем, по всему миру есть такой имидж. Палестинцы — это те люди, хамасовцы, которые хотят разрушить израильское государство. Они живут и плачут, живут и плачут тем, и жаждут, и живут тем, чтобы умереть на пути джихада и убить хоть одного еврея, хоть камнем каким-нибудь. И когда даже к матерям привозят трупы их детей, они начинают кричать «Аллаху Акбар» и говорить, что мы рады, наш сын или дочка попали в рай. Вот таким образом они прозомбировали палестинское население, русские спецслужбы посредством своего агрессивного так называемого проповеднического призыва к исламу, ислама, и таких же палестинцев они сделали из нас. Сегодня, проводя параллель, чеченцы — это те же палестинцы на Кавказе, которые жаждут умереть ради идей джихада, но у них нет своей национально-территориальной единицы в этом мире. Чечня им уже не интересна, их святая земля — это Кааба, их враг — это Израиль и весь западный мир. А на Ближнем Востоке таких же чеченцев, как на Кавказе, они сделали из палестинцев. Вот к чему мы пришли. Мы потеряли свое национальное, именно национальное состояние, нашу гордость, нашу нацию, нашу культуру, наш язык, превратились в серых мусульман. Все это была очень хорошо продуманная, долгоиграющая спецоперация российских спецслужб по уничтожению чеченской государственности, размыванию чеченской нации, чеченской культуры, по полному уничтожению чеченской нации. И практически можно на сегодняшний день сказать, они добились успеха. Они пришли к своему результату. Только единицы могут противостоять этому. А в общем они добились очень хорошего результата, и они добились своих целей. Вот такая вот заключительная, как бы, вот такой вот заключительный анализ тех событий, которые происходили с нами последние 35 лет. Вот что вы на это скажете, Вахов? Дала лорлет. Да ма-дарра дийца ма дийци, и дуьйцучу хенахь дац, дукха хӀумаш дага а оьхуш дац иштта. Цукъахь хилла долу хӀумаш дага а оьхуш, важа хӀумаш дага а оьхуш. И мел йолу агӀо дац, Дела, юха ойла йо-кх аса, эцу хӀуманна тӀехь хӀун дина хилла теша, вай наха дац уццул тешнабехк бала уццул, юьхьӀаьржа хӀиттала уццул, издеваться дала уццул вай дайар, халкъ дар, вешан бераш дӀадохкар, берийн бераш дӀадохкар, шичой, мехчой меженаш лехьош, бомбанаш етташ, кхидерг деш, кхидерг. ХӀун дина хила дезара те вай? Эс нахана дац, цара хӀуъ вовшахтоьххехь, и муьлха нах циге бахкийтинехьара, хӀуъ нах бахкийтинехь, хӀун дина хила дезара те олий дац, иштта цхьа ойла кхолла цу хӀуманна тӀехь. Дина хӀума ма дацара, вай адамалла езаш арадевлла а ма дара вай, эцу адамаллах деш а ма дара вай, тешнабехк ма ца бинера вай, юьхьӀаьржо ма ца йинера вайна. ТӀаккха тӀехула тӀе чӀогӀа новкъа дохар вай нах, иштта эца агӀо хиллера, эца агӀо хиллера аьлча. Делахь доху, чӀогӀа новкъа доху. Тахана юха дийца деза-кх вай, иштта шайн ресурсашца, шайн ахчанца, эца ахчан тӀехь дац. Шуна АллахӀ вели цара, шуна лаахь ца лаахь а вели шуна и АллахӀ дац. ХӀинца и ахча ца хилча, АллахӀ ала йиш яц шу, хӀунда аьлча и ахчо бен АллахӀ ца олуьйту шуьга дац, дохка а дели шу. Ткъа и нохчийн къам и делла дӀа а дели, иза тахана буха бисина кӀезиг бу. И кӀезиг бисина берш а дац, дӀадаха гӀерташ ду. ХӀун дина и тӀаьхьакхиахьара дац, хӀокху дуьненна хьалха хӀун юьхькӀам ца хилла эцу нахана? Мичахь юьхьӀаьржа хӀиттина и нохчийн къам? Мичахь хӀоьттина ду иза? Хьан тӀехь тешнабехке хилла иза? И тӀаьхьа ца кхиар ду, но факт другой. Тахана и нохчийн къам санна хьийзош къам хӀокху дуьнен чохь дан дац. ЧӀогӀа хьийзош ду иза. Шен чуьра наха, шен йиша-ваша, шен шича-мехчо хьийзош ду и къам дац. И Ӏа а даха дуьтуш дац иза. И лулахоша а ца буьтуш, дийхьа-сийхьа цхьамме дац. Молланаш а бохкабелла бу тхан, цхьа товш молланаш а ца бахкийти тхуна, иза АллахӀах тешаш болу молланаш а ца бахкийти тхуна, шайга цхьа йохкийла молланаш ю тхуна йохкийча еш а. Цхьа къонахара болу нах а бац тхуна юккъехь лелуьйтуш а дац, уьш а дӀабухкуш бу оха, цхьа жимма къонахалла елахь, сразу дӀаӀутту оха, вахахь вай дац. И цхьа конечный итог дац, а хӀун ду те динарг эцу нахана? Оццул вайн тӀехь издеваться дар. А тӀаккха вайша чуьра нахега а хӀоттур дара, вай чуьра молланаш бу бохуш болу, цаьрга а хӀоттур дара, даржехь бу бохуш болу, цаьрга а хӀоттур дара. ХӀун динера шуна, шу нохчий хӀумах ца дашар, шу эцу нохчий керта гӀертар, эцу нохчий кӀентех издеваться дар? Уьш миччанхьа дӀахӀитта а йиш ю шу, миччанхьа дӀабахийта а йиш ю шу, и хӀуъа а доцуш царна тӀехь дац. Церан йижарий тӀехь хӀуъа а доцуш, церан шичой, мехчош тӀехь хӀуъа а доцуш. Шу АллахӀо бакъо елла шуна? Или Путинца бакъо елла шуна? А тӀаккха хӀун хьагӀ ю аша цаьрца леццаш, эцу нахаца? ХӀунда лецна аша уьш? Уьш маршо езаш бу аьлла лецна аша? Я Делах ца теша аьлла лецна аша? Хьан тӀехь лецна? Бало бух буй шу эцу хӀуманна тӀехь? Нагахь санна и бало бух балахь, тӀаккха а кхетарг хир дара и къам. Ну, тахана и къам а кхеташ дац шена тӀехь оцу кепара издеваться хӀунда деш ду? ХӀун даьлла теша эцу къомера? Хоуьйтург хир ду-кх аша. Иштта, Лаврент, сайна хетарг дийци-кх аса. Сайна хетачу агӀор аьлли-кх аса. Дика хилла, вахархо, Дела реза хуьлда. Вай къоман пайдехь долуш хуьлуьйтийла ахь боху, вай массара боху, вай нохчийн къоман декъашхойш боху, Дала пайдехь хуьлуьйтийла, Дала самадоккхийла вай къам. И цхьаъ ду-кх вай. Лаам и бу вай, вай нохчийн къам паргӀатдалар, маьршадалар, самадалар. Булат, хьо вистхила хьайн лаам. Маршо, Булат. Чохь вуй иза? Араваьлча ду. Волуш ву, волуш ву. Дехийла. Марша догӀийла. Лаврас, ахьа аьллачунна хӀун тӀетухур ду? Хаза нийса. Ойла ечунна, хаза сагатдеш, хаза хӀора хӀуманна хаза мах балабеш, масал даладеш, суна ца хаьа, массо а агӀо, йолу агӀо хьовсуш. ТӀехӀоьттина долу хӀумане хьаьжча, хӀара тахана лаьцна де дӀагуш лаьтташ ду-кх вайн. Вайн йоккхуш ара воцӀе бен яккха меттиг йолийча яц вай. И цӀе яккхар бахьана хӀун ду, дӀадуьйцуш Ӏаш хӀокху вай ду. Вай дӀадуьйцуш долу вай, оцу вайчара, вай бу бохучара неӀалташке кхайкхадеш, гуттара а харцхьара вочу агӀор тӀелоцуш дац шайга дӀадуьйцург. Дукха хьал ду вайга хӀоьттинарг. Эр ду. Цхьана агӀор ойла йича, дин дезаш дуй шу, дин бахьана, дин бахьанца цхьа юкъахь цхьаъ лело гӀерташ дуй шу, дика ду, аьлла, тӀаьххьара дӀа а даьхьна, и дин вайна хаза мостагӀа. Шуна ма-дезза ду шуна хӀара, аьлла, чу а тоьхна. Вай вовшийн дойуьйтуш ду-кх. Оцу молланаш. Оцу вай чохь болу, вай бу бохуш болу молланаш. Шайн дакъазалла, шайн хьекъал ца хилар. И Ӏарбой гӀур цӀа буьйцуш, дӀагулбой кийрахошна, жима болуш дуьйна, и гӀур оцу коьрта чу буьттуш. Да-нана цхьа а цхьа хӀума терго а ца деш, цхьа АллахӀан новкъа кхиош ду-кх тхан бераш бохуш, кхин цхьа а хӀуманна ойла ца еш, иштта шайн бераш оцу конвейер чу туьйсуш Ӏаш, да-нана а бу. Оцу чуьра арабевлча царах хӀун кхуьуш ю, хӀун кхуьуш ду, хӀун хьоьгуш ду, шайх дӀакъастош дуй и бер. И Ӏарбо баьхна долуш, и дин баьхна долуш, шаьш дойур дуй оцу беро. Шайна жахӀилаш эр дуй оцу беро, шу буьйхамаш ю эр дуй оцу шайн беро. Оцу хӀуманна ойла еш дац. ТӀаккха вай лело луучо, Ӏовдал лело луучо, тӀаккха катуххе Ӏовдал хьалоций лело. Ӏовдалш хила лууш дарий шу? Шаьш кхин тӀе дахар ду шуна, шуна цхьа а цхьа аша лелийна доцург бохуш. И хӀун ду ца хууш, вайн чу теснарг вай и кхин дика сов а доккхуш. Долчунна хӀун ду ца хууш лелийна долу. Иштта вовшашца, кӀант а, нана, йоӀ, ша верг вовшашца кергаро тӀехь оьгӀаз дуьйле, вовшийн са доккхур ду бохуш, вовшийн буьйхамаш ю бохуш. Иштта хьалакхуьуш вай доьзал ду-кх, вай къом ду-кх. Къом. Дела реза хуьлда шуна, Лаврент, хӀара новкъа боккхуш болу, хӀара шайх хенан хан евзаш, оьгуш ваккха дӀа сагатдеш, хӀара са мел гатдеш волу адам вай вовшах тухуш. ХӀара само дӀакховдош йолу шуна Дела реза хуьлда, къом реза хуьлда. Дела реза вай массарна хуьлийла. Вай къомана реза хуьлийла, вай къам меттахӀоттийла. Коьрта Ӏалашо вай муьлхха йогӀу хьаьжча, хӀара къам меттадалар дара. Къам санна даккхар, меттавогӀуш, меттавоуьйтуш, иштта само яйтар тӀекхуьуш долчу чуьрана хӀара къамел мукъане дитина, ойла йичун, ойла хӀунда дуй хоуьйтуш. Да ца даьлла, вай дайша, вай варий дайша, вай ден дайша лелийна долу хӀума, нохчийн къоман хӀума ца дитархьама, да ца даийтархьама ду-кх. Реза хуьлийла хьуна, Булат. Вай юкъе Дон ахча атаман, Сунжинский, Занунайский, убийца, кровопийца, мерзавец, насильник, маньяк под русской перхой, действующий в соответствии, в строгом соответствии с сурой 4, аятом 24, Дон Ахча Задунайский, нож чеченской Сунжи. Цуьнга дош лур ду хьуна. Вистхила. Саляф, бисмилля, я пока не могу говорить. Пока работаю. У меня выходных нет, в отличие от вас, бездельников. Круглосуточно, да, работаете, да. Всё понятно, всё. Любим вас, ценим, обожаем. Алхамдулиллах, Раббил Может, позже выйду в эфир с провокацией. Всё, всё. Передайте привет нашей супруге, нашей снохе. Скажи, пускай она ещё сильнее сжимает вот эти вот, как бы, тихо, как это говорится? Потише. Да, да, всё, да. Всё, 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 молчим, всё, всё, да, да. Мы чувствуем влияние даже здесь. Тише, тише, тихо. Уздечка, хорошо берём. Всё, я молчу, молчу. Привет, привет. Мы сунженские, надо потише, сидеть тихо. Да, всё, всё, всё. Анна, хеши, хеши, Салафи Мурт, Вало Саламанка. Шайн лууш вистхила, вай аьлла деш дерг, вай аьлла, иза шайн лаахь дӀатӀетоха, дӀадаккха, реза дац, реза дац. Маржан, хьо, ахь хӀун эр дара иштта цунах лаьцна? Хьайн даг чуьра кхерам дӀабелла аьлла хета хьуна хӀинца вай и бакъдерг дийцина? Хьанна тӀехула? Аллахьигара болу кхераме, Дональд Трампа дӀадахийтина долу, хин болу лелаш долу оркемаш ший хӀинца вай. Дог-ойла айиллий хьан, дог-ойла йовхий хьан, кхерам дӀабеллий хьан даг чуьра? ХӀун дӀабелли, кхерам? Даг чуьра кхерам дӀабеллий, бахьара? А, кхерам, хӀаъ, жим-жим дӀаболуш бу. Иншаллах. Зурзук чу веана вай. Зурзук! Додаш муха ду вай? Вистхила, Зурзук, вистхила. Аллахь дуьхьа вистхила. Восьмидесятник, вайн юкъахь ву шуна. Хила хӀума дац, массарна дош луш дохуча. Баш вогӀу, Зурзук. Хьадийца хьайн дагахь дерш. Тхуна реза вацар хила, хьайн дагахь долу тхуна реза ца хилар иза а дийца. Со хьан тобанна юкъа кхечу ву. Кума, Пасулаку доза хьадоккхуш ду вай, до Каспия. Но ас хьоьга ма-аллара, до стыковки Дона и Волги цигахь, узкий перешеек яц, цига хьалакхаччалц хьалаеш хӀун дара теша вай шуна доза. Цигара хьадолийча и доза Нохчийчоь яц, дика яц вай. Нохчийн латта. ХӀун хета хьуна цунах лаьцна? Ду, дийца. Бусалбачу нахана пайда хир ду аьлла хета восьмидесятникашна. Ненах вистхир вац, баларх вистхир вац. Шегара пайда бер бу хилча вистхир вац. Шегара цхьа нахана берт хир ду хилча вистхир вац. Ма доккха, ма чӀогӀа дуьхьал вийр, ма чӀогӀа дуьхьал вийр, бусалбачу культура. Бусалбачу нахана нийсса босса дуьхьал ву кху Зурзук. Хьайга пайда болу хӀума хӀун ца долий, ткъа даима зуламаш дуьйш, питанаш дуьйш, боьхалла яржош, дӀовш дечу йош, хьой бамбиг ма доккху, да? Вовшаш метавалар ваташ. Удар бирташ, жинаш долу оцу халифат бохуш волу оцу цикл. Вай, Нохчийчохь йолу цик чу дарташ шу цхьа жин Къуръан чуьра. Еза аят хӀума а йоьшуш, бусалбачу нахана шу шин метавалар чу дарташ. Шу восьмидесятники, важа цхьа хуьлуьйтуш шу русский православный, ахлу сунна йолуш ву и цигахь. Дамба, хьадотта напарник. Шу шин дар муха дийр дара теша? Шу шин дер сагӀа деш, вани метавар вазатиш. Шу шин дер сагӀа вани даккхаш метавар вазатиш. ХӀун сагӀа деш? Цхьа ши эмкал йиш, хӀун дара те шу шин дер, я цхьа ши бугӀа йиш, я цхьа ши къогом йиш. Шуна хӀу муха дӀакхочур дара те шун сагӀа Аллахьа? Ислам хир вац дуьненахь. Ассаламу алейкум, маршалла ду шуьга. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ТаӀала, ва, таӀала, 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 таӀала. Зурзо кхетиг бара, он бехаш деш, вистхила, аш вистхуьлуш вац иза. ХӀун занятый ву те, ламаз тӀехь ву те? Ахь аьлча мукъане вистхир вац аш, уьш дехар царна ала цига? Зулзукетти, марша вола, дехар, дехар ду, Зулзукетти, вистхила марша вола, Зулзукетти, хӀун ду цигахь? Хьо хазаза ма дукха хан ю. Ламаз да 100%, Лауре. Я, ламаз карара дӀадолуш долуш, юкъаш яа йолуш, гай тӀе тӀулг бихкина лелаш ву ша бац, со ойла а санна. Пайхамар вуй вай аьлча, оцу кепара ву. Цунна хьо тӀе. Цунна некъа ма вуй, ламаз карара долийла ма дац, хӀунда аьлча кийра цхьа а ма юуш ца, ламаз карара долийла ма бац, хала ма дац, кийрара арадала. ТӀаккха ламаз карара ца долу. Ткъа нагахь деза лугаш дан кийча вац. ХӀаваъ арадаьлча догӀа ца догӀу, ца догӀу. Ну, оцу ма бац зудзук ша, иштта Муз-Махьмади суннат царна ву ша, цо лелийнарг лелош ву ша, ша восьмидесятник ву, юкъаш яа ма яц даима, доӀанца, ламазца, тӀаккха кийра хӀума дузуш дац, тӀаккха тӀулг бихкина, гай долчу метта агӀор. Нахана цхьа гай ду муьлххаш. Лауре, цо лелийнарг лелалур дац хьаьнгге. Дац. ТӀаккха шен кийра хӀума кхуш ца хилча, кийра хӀаваъ ма ца гуллой, тӀаккха хӀаваъ гуллуш ца хилча, тӀехьаш волу хӀаваъ ара ца до, тӀаккха тӀехьаш волу хӀаваъ ара долчу ламаз карара ца до. Ша нагахь санна цхьа шеко ю вайгахь кхойла, не зударшна кхийча маца ша куьйгаш деш. ТӀаккха духу там бара иза. ТӀаккха ца духуш, амма меттигаш ю цигахь. Муз-Махьмадс йийца йолу меттигаш яц, хӀуъа дича цхьацца йолу меттигаш яц, ца духу. Никехь муха дича, тӀаккха ца духу иза. И цхьа лайн гӀуллакх тоьхча, малх ца духу бохуш, цхьа ма хеза, суна бакъ дуй и? Шадерг бакъ ду-кх. Цара шайна луъучу кепара бакъ ду-кх, шайна дезачу кепара, шайна оьшучу хенахь бакъ ду-кх цара. АллахӀе совгӀат ду, де дӀа ма дерза бо дерг. АллахӀигара ду олу цара, шадерг АллахӀигара ду олу. Дузук! АллахӀ да, вистхила, вистхила кху. Ма боккха болх бу хӀара. Вистхир вац, вай даларх вистхир вац иза, дуьхьал ваьлла, ша ялсамане доьду, вирсан биъ ког хӀоттина, дуьхьал ваьлла кхин иза. Вистхир вац иза. Обед молчания и на те цо. Хьоьца, я хьоьца, я соьца, я кхечуьнца кху чохь цхьаьна иза ган дала Ӏаш вац, мотт бастийта. И тӀе нохчи эла мотт бастийта дилла деза вай. Мел ахча дерш вистхир вара, зуьрнук. И хаза нехан занятый хилар веза, оццул вист ца хуьлуш ву. Кху чохь вайн язуш бу, вайн вежарий, вайн йижарий, цара боху, ахь гӀазкхаша караделла цунна гӀуллакх, ша юьйцу политик шена хьовзам хир бу гӀазкхаша гергахь. Хьуьлла перекраивание границы, призыв к ненависти, человеконенавистническую проводит политику на своём канале, и межконфессиональный рознь там. Цундела кхеравелла хьайна дуьйцуш вац и хӀумаш. Цо дуьйцуш дац хьо. Шен канал тӀехь хӀума олуш вац иза. Цигахь шен меттана цо луьйш, луьйш верг муха, бам кест чувалар ву, иншаллах. Цо дукха хӀумаш дийца хӀума доцуш. Ткъа кхин цхьа ши накъост ду цу чохь вистхуьлуш. ХӀара ша вистхуьлуш вац, хьекъал долуш кӀант ву иза, Ӏовдал вац иза. Шена хьовзам хир бу хӀума дуй, ца лело цо. Нехан нах кӀел кхуьйсуш лелла всю жизнь. Цундела хӀокху хене а велла. Иштта цхьа Ӏовдал вац иза, кхечара хьекъал ду эр дара, а нохчийн маттахь даьхча, хила долуш ву, хетий? Йилбазалла долуш, хилла, йилбазалле лелош, нахана ямарте, нах кӀел кхуьйсуш лелла ву. Кхечу хьекъал долуш ву эр ду. Смотря как. Рога и копыта, рога и копыта чохь санна, и бомж варий, бомж варий, и санна вуй бам директор. Эру, бам ши. Цо цу чохь бам генеральный директор дӀа а вахийтина, сутками цу чохь къамел деш ву бам. Сутками, сацчош. Амма бакъ ду, Зурзук со дукха веза. Дела дӀа веза. Аллахур веза со. Не, Зурзук вон кӀант вац. Бусулба ваша ву. Зурзук де могӀан, аьлча умеренный бусалба ву иза, восьмидесятник. ХӀуманна тӀехь кхуьуш ву, шен хӀун дийца хаьа, шен хӀун дийца хаьа, Ӏовдал вац. Цунна и Аллах дӀа дукха веза. Хьаца нохчи ду. Но бам боху дагахь цига администратор хӀоттийна цо цига. Бамс ден дечу, нан дечу, налево, направо бусалба дин. Чу дечу, массарна такфир деш, дин чу аравоккхуш, чу воккхуш, Ибн Ханбал вуьйцу цу чохь, Ибн Таймия вуьйцу цу чохь, ца вуьйцу хӀума дац. Ша Москвахь Ӏаш ву, гӀазкхаша юххе багара шера гӀазкхи мотт бу буьйцу, дӀабуьйш болуш. Я нохчийн хӀума цхьа а ма тӀе лоцуш вац, ша мел волу суьйре айина Ӏаш ву иза, имам Шамил, хӀуна дика стаг ву, бусалба вуй. Массо а нохчо ма луьйш ву, нохчаша мичча хенахь Ӏарбоша лелийнарг ца лелийнарг лелийна боху, 9 шо кхаьчча нохчаша зудбераш далийна боху, мах лой, ахча лой. Ва 9 шо кхаьчча дӀаберзабо боху, вай нохчий уьш. Вай нохчийн хӀуманна тӀе кхечуьра соцуш вац и бан. ГӀазкхийн мотт бу буьйцуш, ша мечиган санна. Суна цхьа, цунна хӀун дар дийр дара теша? Цунна цхьа бог-богаш лелийча хӀун дара теша вай цхьа? Жайн даккхий, я цхьа жайн даккхий, Лаврент. Сан хьалла дика дийцар. Хьан хенча цхьа нохчийн кица дукха дийцар. А таг хила. Мотт, мотт, мотт. Да, да, да. Короче, мотт башош ву, жайн даккхий, бехвалла бах, результат бар цунна, да. Ша хьуна жайн ца даьхна, шен цара хьо хир ду бац, зуда. Лаврент, ца кхеташ дац, уццул къахьегна волу и дац, уццул движенехь волу и дац, хӀу, цуьнан, хӀу, работодательш медаль ца елла цунна, доска почёта тӀе ца тоьхна иза. Цхьа премиальный, цхьа движение ца йина цунна. Он балхахь ма ву иза. Да, возле рядом с медалью не он, и Ну, иштта, цхьа по этой лестнице цхьа продвинуться дина хила ма деза цо, да, то есть цхьа мелла, да, цхьа мимо этого лауреатса, лауреатс вац, лоьхург дарж ма деллера цунна, да, эцу хӀуманна тӀехь иштта цхьа, хӀу, короче, да, ца хаьа вайн повышение хилли, орден оьллина, я преми елла там, я хӀунда динарг цхьана иштта вуьйцуш вац и. Хила ма везара, настолько трудился человек, цхьа доска почёта тӀехь дӀатоьхна хила ца везара стаг. Дика къа ма хьегна и стаг. Юха ца дийша ца Ӏалла со. Цхьа хачич, цхьа мотт башуш цхьа стаг хила бу, воккха. И виган жайн даккхий тӀе. Иштта мотт тӀе ца бан жайн доккхур дац. Молла дечу, молла жайн даккхар. ХӀунда даьккхи шу йо аьлча? Ахь даьккхина долчу. Тима чу ца бийса. Хачич мехьвела. Я, иди сюда, ты чё? Аса, кхин чӀогӀа кхин там баруза бар, мо, мало кхин яхса, я, мо, что не дает. Дузуге, хӀу жайн деш ма ахир дара теша. Оцу хьан накъостана, хьуна, шу массарна, маца метта догӀур дара теша шу. И селхана, и Россия, и экстремистский сообщество, вари, поиск ищи, кхыбатым штраф то, движение, движение, дукха да. Иншаллах, чубухкур бу шаьбеш. Бохун доккха бамби, шаьбеш. Бам чу валла, да, цуьнан запись дӀахаза, я, YouTube чу, то ещё кхаьча бер, ма, и дӀанисвийр ву, но чок. Цо хӀун бара хаьа, бам сан дина къамел деш вуй. Цхьа хӀун яьхна, гӀаскхичан, мотт биттина, цхьа шнир ю бохуш, цхьа дуьйцу, стукач, сексот. Всю жизнь бегал русских на побегушках, стукачил бохуш. Дуьйцу, со церцо, ладу, баба, хьо ма ву а, вуьйцу кӀен. Шен гуш дац, нахана. Держите вора боху, сан бая. Асем, и доӀа дан деза, доӀа дан деза, цецан чу волийта, со а ваьлла дац, иштта, хьайн чу воьллинча дац, цецан, хьайн теркан хьийр ву. Вай доӀа дича, вай чу духкар дар боху ду я, да, да, да. Ну, цецан чу доьхуш, нормально, цигахь веш терка еш, хьийр дацар вай, нормально. Эр дар, ва ша иштта доӀа дина, оцу Аллахо вай жоп далахь, кхин кхечу агӀор жоп лур долуш вац Аллах, и гӀаскхичийн лай ма ву иза. Бусулба нах ца беза. Бусулба нах ца беза, кхара массарна. Кхин цхьа вуй кху чохь, тахана и туху лууш, вистхила лууш. Хьадийца шайн дагадайта. Вистхила лууш бац. Баххой. Вай тахана дан дезаш долу къамел вай дина девлла, хӀара а вай чудуьллур ду. Вай чудуьллур ду шуна важа вай дийцина долу къамел а, кхетам дӀакховдуш. Вай нохчийн къоман пайда хир ду аьлла хета вай, хӀунда аьлча нохчийн къам самадаккха деза. Шун пурбанца дӀаерзайо вай, шун массарна доккха баркалла ду. Дала диканехь вовшахтухур ву вай, вай нохчийн къам маьрша доккхийла, паргӀат доккхийла. Шу Ӏадика йойла, маьрша Ӏойла шу массо а. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.